Nyob zoo na, hnub no peb vas kawj rau Nas Ej Iab na. Tus no Nas Ej Iab na, nyob zoo Nas Ej Iab. Koj npe, hnub no vas thib tsi? Koj yug lub tsawg hli os? Vas thib lub 5 hlis ntuj hnub no. Iab tsa. Vas thib 5 hlis ntuj. Nco qab, hnub vas thib 2 hnub no. Ib na. Tus no txiv nplaj neeb, tus no niam nplaj neeb tus no na. Tus no cov ntxhais ua zaub mov na. Peb coob kawg na, saib pab nyuam yaus coob coob li na. Pom koj. Ib tug nram no, ib tug. Saib na, cov kheev no peb yuav ob lub no xwb los mis. Mas lub koob no tshee tshee. Nkauj kawg na. Ua tsaug Mim, koj yuav ua vas kawj rau kuv thiab no pob. Cas vas kawj rau kuv thiab no pob, hais txhua yam. Tus pem no Ej Paj Nyiag tiam sis mas nws tsis tu tus kheej na. Ho tus niam nplaj neeb na. Pem no phab ej koob tseem tsis tau hnav khaub ncaws, tseem liab liab qab na. Mus nkaig na. Tau ib pliag ua rau mam li o mas. Tus no nyuam muaj koob. Tus no yog Ab Muaj, Ab Muaj thiab Lis na. Ntsia na Ab Muaj, ntsia na, cov niam txaj muag na. Coob kawg kiag na peb no. Txhob noj tau yog koob tus tsa. Sib na. Los. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tshuab los, tshuab las, tshuab las, tshuab las, tshuab las. Tshuab mas dej. Txhob maj muaj dej, txhob maj tshuab muaj na, txhob tshuab. Xav tej yam ntshaw tshaj plaws hauv lub neej xwb. Nyob zoo tam sim no na, peb los pauj khev tas ces peb ho los zaum noj coj na. Ob tug nkaus na. Ua yus nag npo kawg. Peb fais kom heev me ntsis xwb tau na. Muab ntxuav kuv lub tais no laib mas. Txhob mas no tsis tau lawm na, npam dai, npam dai, npam dai. Sim na, peb noj coj no coob kawg nkaus na. Tib co ntxim qab xwb na. Ces peb qhov no tig zog thiab. Zoo thiab. Qab kiag na. Nyob zoo na, ntawm no peb tab tom noj txuj na. Nyob zoo peb Yeej Koob. Peb Yeej Koob noj rawg na, peb Yeej Koob tsis noj coj na. Noj pom qab os. Rawg tawv tawv tab sis noj fawm qab kawg. Leej twg nyob tsev tuaj noj peb noj na. Hnub no Nas Ej Nkauj Iab lub vas kawj na. Nyob zoo Nas Ej Nkauj Iab, koj noj pom qab os. Hnub no koj tus hlub puas tuaj? Kuv tus hlub nyob deb deb tsis tuaj txog. Koj puas lom zem os? kuv lom zem kawg mas, tab sis mas xub no muaj qhov vim ua tsis laib os, ua no ces zoo kawg os. Koj puas zoo siab thiab os? Zoo siab tshaj plaws li os. Tus no yog peb tus muam nkawd, tus no yog Nkauj Mim na. Tus no yog niam Nplej Neeb na. Niam Nplej Neeb, koj noj puas qab thiab os? Qab mas. No yog niam Vam Ntshaw. Qab tshaj plaws na, yog leej twg nyob ze no ces tuaj koom peb thiab os. Peb noj cwj mas qab tshaj plaws li na. No Phaj Ej tsim. Peb noj cwj na.